Дуҫтар, шулай итеп, хөрмәтле ҡунаҡтар, бөгөнгө көндә ниһайәт ҙур байрам. Бөтәгеҙ ҙә белеүегеҙсә, бөгөн беҙҙең никах теркәү зонаһы. Һеҙ яратҡан, һеҙ хөрмәт иткән һеҙҙең балаларығыҙ, дуҫтарығыҙ һәм дә инде әхирәт кешеләрегеҙ. Ул да булһа, Илнур менән Айгүзәлдең беренсе ҙур байрамы. Илнурҙы ҡаршы алығыҙ, хөрмәтләп, алҡышлап, ҡунаҡтар, бергәләп әнә шулай. Әйҙә! Ошо ерҙә беҙҙең торорға тейеш. Һеҙҙең ҡыҙығыҙ бына тигән уңған килен булып төшкән. Бер ҙә ситтә йөрөмәгән, Илнур әйткән, үҙемдең ауылымдан Үҙем белгән кешене, яратҡан кешене саҡырам тигән һәм дә инде бергә бер тормошты алып барасаҡбыҙ тигән. Айгүзәлде бергәләшеп ҡаршы алабыҙ. Ниһайәт, килендәребеҙҙең килендәрен ҡаршы алабыҙ. Күмәк күмәк алҡыштарығыҙға йәлләмәйбеҙ. Айгүзәлдең ике яҡын дуҫтары бар беҙҙең туйҙа. Әйҙә уларҙы ҡаршы алайыҡ. Регина менән Лина, рәхим итегеҙ. Ҡыҙҙарға алҡыштарығыҙ. Ошо мәлдә уйлауымса мөхәббәт символы булған алтын балдаҡтарҙы дуҫтар, әхирәттәр, яҡыныраҡ алып килегеҙ. Ысын хәл, хөрмәтле ҡунаҡтар! Хәҙер матур итеп әйтәләр бит инде менә барыбер әсәйләрегеҙ, аталарығыҙ ваҡытта әйткәндәрҙер. Һеҙ бөтә эште лә бергә башҡарырға тейешһегеҙ. Берәүһе уйлаһа, икенсеһе һүҙ менән. Икенсе эшләһә, икенсеһе тырнап-тырнап, тырмашып ярҙам итергә тиеш. Мин уйламса, был церемония, был йола ошо мәлдә бик урынлы. Шуңа күрә эшегеҙҙе матур итеп бергә үткәрергә гына насыйп итсен. Әйдәгез, дуслар. Йәнә алҡыштар, хөрмәтле ҡунаҡтар, бергәләшеп ҡарап үтәбеҙ. Мин был ғаилә башлығы бөтә эште лә үҙемдең ҡатыным менән уйлап, һөйләшеп эшләйәсәкмен. Үҙемдең ҡатыным менән уйлап, һөйләшеп эшләйәсәкмен. Әнә шулай булһын. Башҡортостан Конституцияһына таянып, Никах теркәү төп хужалары Илнур менән Гүзәлде беренсеһен ир, икенсеһен ҡатын тип иғлан итәм. Һеҙҙең көс алҡыштар һәм йәштәр. Ҡотлағыҙ бер-берегеҙҙе! Әйҙәгеҙ! Алҡыштар бөткәнсе ҡотлағыҙ!